by se jako zastavili a řekli si, jestli už náhodou to opravdu není nějaký příznak, který by bylo dobrý konzultovat s odborníkem. Ale každý pacient si naozaj musí nájsť v tej brožúrke a vyskúšať, čo funguje na jeho telo, na jeho organizmus. Keď by ste mali dať jednu radu človeku, ktorý teraz sa dozvedel, že má IBD ochorenie. Nechodit do facebookových skupin zaměřený na toto onemocnění. Prajeme všetkým krásny deň. Vítame vás pri počúvaní nášho prvého dielu nového podcastu O zdraví bez obav. Moje meno je Gabriela Kučeráková. Prečo prinášame tento podcast? Radi by sme otvárali témy týkajúce sa zdravia, prinášali informácie, búrali mýty, tabu, ale predovšetkým by sme vám chceli dať vedieť, že v tom nie ste sami. Budeme sa úprimne rozprávať s pacientskými organizáciami, pacientami ako i odborníkmi z Česka i Slovenska. Dnešný diel budeme venovať ochoreniu, ktoré nazývame skratkou IBD a jedná sa o zápalové črevné ochorenia. Patrí medzi ne Crohnova choroba a ulcerózna kolitída. Túto tému sme nevybrali náhodne. Blíži sa 19. máj, je to deň, kedy si po celom svete pripomínajú pacienti IBD toto ochorenie a nielen pacienti, ale aj široká verejnosť. Ja tu dnes vítam dve skvelé ženy, ktoré žijú s ochorením IBD a zároveň vedú pacientské organizácie a som veľmi rada, že prijali pozvanie. Z Českej republiky prijala pozvanie Lucie Laštíková z pacientskej organizácie Pacienti IBD a zo Slovenska k nám dnes pricestovala do pražského štúdia Veronika Ivančíková zo Slova Crohn Clubu. Vítajte. Ďakujem. Ľudská Veronika, skúsme takto na úvod približiť ľuďom, čo to je IBD a čo sa vlastne deje v ľudskom tele, keď má pacient ochorenie IBD. Ďakujem teda ešte raz za pozvanie, Gabika. Pozdravujem všetkých. Keď môžem začať, tak ako si spomenula, IBD alebo IBD je nešpecifické zápalové ochorenie čriev. Je to z anglickej skratky Inflammatory Bowel Disease a teda jedná sa presne o Crohnovú chorobu a ulceróznu kolitidu. Čo je dôležité povedať je, že je to celoživotné ochorenie, je to chronické ochorenie, je to autoimunitné ochorenie, čiže v tom ľudskom tele nastáva obrovská zmena. Ľudská, kľudne ma môžeš doplniť. Já možná doplním, že i tím, že jsou to střevní zánětlivá onemocnění, tak ten zápal se neděje jenom ve střevě, ale právě spousta pacientů má i mimostřevní projevy. Takže jenom nespoléhat na to, že ten zánět bude lokalizován jenom ve střevě, ale může se projevit a může tím i ta nemoc právě začít, že ten pacient má problémy s okem, s kůží, s klouby. Nie je to zriedkavé ochorenie. Celosvetovo hovoríme o 10 miliónoch ľudí. V Česku je to okolo 60 000 ľudí ľudská, ak hovorím správne. Na Slovensku približne 28 000 pacientov. Častokrát sa toto ochorenie označuje ako neviditeľné ochorenie. Čo to znamená v praxi? Ako to ovplyvňuje bežný život pacienta, fungovanie v rodine, fungovanie v práci? Tak v prvé řadě bych asi řekla, že v Česku už si myslím, že udáváme kolem 65 000, protože bohužel ty čísla těch pacientů nám každoročně rostou, i díky lepší diagnostice. A neviditelné onemocnění se tomu říká, protože pacienti vypadají na první pohled normálně, že dost často nepoznáte, že ten pacient trpí, protože ty projevy jsou intimního charakteru, takže to není něco, co se dá poznat na první dobrou. A ovlivňuje to, tak jak jsi říkala, ovlivňuje to pracovní i osobní život, protože kromě toho, že ti pacienti trpí nějakými střevními problémy, tak jsou často unavení, můžou jim chybět nějaké prvky, nějaké vitamíny, hodně spí třeba, nebo i ta léčba jako taková může být náročná, takže těch projevů je celá řada. Ja by som ešte doplnila, že presne veľmi to zasahuje do súkromia aj do práce a preto si možno treba uvedomiť, že ak ten váš priateľ, kolega, zamestnanec, zamestnávateľ naozaj je často unavený alebo často navštevuje toaletu, tak nie je to len tak, ale môže mať práve toto neviditeľné, nešpecifické zápalové ochorenie. Poďme sa pozrieť ešte bližšie na tie jednotlivé ochorenia. Ľudská, čo trápi pacienta s ulceróznou kolitidou? Čo to vlastne je? Vieš nám to troška bližšie popísať? Tak drtivá většina pacientů s ulcerózní kolitidou na ty první příznaky přijdou klasicky tak, že je vidí v toaletě. Takže je to dlouhotrvající, přetrvávající průjmy, hodně krev a hlen ve stolici. A takisto sa prejavuje aj Crohnova choroba, Veronika? Alebo...
Crohnová choroba je približne podobná, ale tam nemusia byť presne tieto časté hnačky alebo krvahlín v stolici. Tam väčšinou býva aj únava, chradnutie, chudnutie a samozrejme môžu byť aj mimočrevné prejavy. A ako sa zistí, že ten pacient má ulceróznu kolitidu alebo Crohnovú chorobu? Crohnová choroba je ochorenie, ktoré môže postihnúť ktorúkoľvek časť tráviaceho traktu od úst až po konečník. A u ulcerózní kolitidy se hlavně jedná teda o tlusté střevo a potom teda mimostřevní projevy. Takže keď pacient začne mať takéto prejavy, kde by mal ísť? Tak určite gastroenterológovi, alebo najprv samozrejme aj všeobecnému lekárovi. Keď sa pacient ocitne u gastroenterológa, nastáva séria vyšetrení, odber krvi, sonografia, samozrejme kolonoskopia, ak sa jedná o zápal v hrubom alebo tenkom čreve. Je ešte niečo, čo by ľudia mali vedieť, aby si nejakým spôsobom vedeli uvedomiť, že wow, že musím si dať pozor, musím ísť lekárovi, môže mi hroziť nejaké takéto ochorenie? Já myslím, že ten rozdíl mezi běžným infekčním průjmem, kdy sníte něco zkaženého nebo si něco dovezete z dovolené z Egypta, je jako poměrně zřejmý, že něco, co vás drží už více než třeba 2 týdny a přetrvává to i přes nějakou léčbu, která je běžně dostupná, tak určitě ten pacient by to měl, nebo ten člověk, který má tady tenhle problém, tak by to měl jako začít řešit a minimálně se zastavit u svého praktického lékaře, který potom se zdá, jestli je potřeba ho odeslat dále. Ale zároveň u té ulcerózní kolitidy, já myslím, že ta krev ve stolici je natolik alarmující, že ty pacienty to opravdu jako donutí tady v té fázi už jít hledat odbornou pomoc. Ja ešte doplním, že samozrejme, že sú prítomné potom aj rôzne krče a bolesti, ak sa teda jedná hrubé tenké črevo, ale my ľudia sme takí, že snažíme sa vydržať čo najviac, ale netreba to podceňovať, ak to naozaj trvá niekoľko dní. Takže ak človek pociťuje takéto prejavy niekoľko dní, netreba čakať na niekoľko týždňov, ale treba teda navštíviť lekára a treba sa poradiť, čo ďalej. Určite, lebo včasná diagnostika, to je to, čo je najpodstatnejšie, aby sme zachytili ten problém čím skôr a nastavili správnu liečbu. Vieme aj tak povedať, že aký je priemerný čas tej diagnostiky pacienta v Čechách na Slovensku, kým sa dostane k liečbe, kým naozaj sa mu určí tá diagnoza? Tak ten medián určitě stanovený nějaký je, ale já třeba, co máme zkušenosti tím, že my i působíme v regionech, tak se to jako velmi liší. Liší se to v závislosti jednak na dostupnosti k péči, na životní situaci toho daného člověka, i na genderu, protože víme, že prostě ženy, které mají třeba děti, tak ty problémy odkládají, protože nemají čas se zastavit u toho lékaře. Takže je to jako velmi různé, ale dneska ta diagnostika a ta osvěta i mezi lékaři už je dobrá, byť samozřejmě máme nějaké odstrašující případy, protože se nám i poměrně často se nám stále ještě stává, že třeba mladé slečny, které nejí, protože je jim právě špatně, tak jsou misdiagnostikovány na poruchy příjmu potravy a potom se třeba prokáže, že je to právě Crohnova choroba, že ty dámy nejí právě protože jim potom není po tom jídle dobře. Takže na tohle určitě taky myslet. Máte skúsenosti, že aj tá osveta, ktorú vy robíte ako pacientské organizácie, môže pomôcť pacientom k skoršej diagnostike? No ja si myslím áno, lebo my sa stretávame veľakrát s tým, že v rodine tých našich členov Slova Crohn klubu alebo presne v práci, ako som povedala v škole, tak sa naozaj ozvú, že aha, videli sme ťa v tej relácii, aha, videli sme na sociálnych sieťach takýto plagát, takýto webinár, takúto konferenciu a spoja si to a vedia to vlastne sprostredkovať tomu pacientovi alebo rodinnému príslušníkovi. Takže ja si myslím, že tá osveta je nikdy nekončiaca sa a vždy je podstatná, či je to cez týždeň, či je to cez víkend, či je to jar, či je to jesen, zima, pretože tých pacientov stále pribúda, ako sme povedali. A naozaj informovať verejnosť o tom, že IBD ochorenie je tu medzi nami a aj takíto pacienti sú, je našou vlastne povinnosťou. Poďme sa pozrieť ešte na to, čo je potrebné zlepšiť, čo sa týka prístupu k pacientom v Čechách, na Slovensku. Tak já si myslím, že je to multioborový přístup, že nejenom naši pacienti se střevními onemocnění, ale obecně všichni pacienti, kteří mají vícero diagnóz, mají vícero potřeb a potřebují, aby ti lékaři mezi sebou lépe komunikovali.
Mně by se třeba líbilo, kdyby konečně už fungoval registr pacientů, aby jsme nemuseli opakovat ty své diagnózy u každého specialisty. Myšleno, že když jdete s kožní vyrážkou k dermatologovi, tak musíte povykládat tu svoji 20letou historii z nemocí a poměrně to časově zatěžuje asi úplně celý systém. Takže pomohlo by vám, keby ten odborník sa vedel systémovo nejak prepojiť a pozrieť sa, áno, toto je... Jednak aby to viděl, veškerou tu historii, i co se týče léčiv, což už funguje, ale také, aby ty různá gastroenterologická centra pracovali nebo spolupracovali i s dalšími odborníky. Ne úplně všechny centra mají třeba výživového specialistu nebo i revmatologa nebo i třeba psychoterapeutickou podporu, protože naši pacienti dost často řeší různé psychické problémy, které i vyplývají přímo z té nemoci, protože ta nemoc je jako mentálně velmi zatěžující už jenom tou chronicitou a tou opakující se periodou zhoršení a zlepšení a zase zhoršení a nemožnosti se vyléčení úplného. Veľmi podobne to je na Slovensku. Ja by som vyzdvihla práve potrebu psychológa alebo psychoterapeuta. U niektorých klinikách, ambulanciách, nemocniciach existuje pri gastroenterologickej ambulancii aj hneď vedľa psychologická ambulancia, čo je úplne to najlepšie riešenie, pretože tak ako sme povedali na začiatku, že je to veľká neznáma, keď vás novo diagnostikujú, tak vy nemusíte to vedieť hneď sami spracovať a potrebujete na to odborníka, práve psychológa, respektíve aj rodiny príslušník, mama, otec, dcera, syn, potrebujú možno počuť trošku inú z inej oblasti vysvetlenie toho ochorenia a práve ten psychológ vám to môže dať. No a ja by som bola veľmi rada, keby tento jeden príklad, ktorý som spomenula, že funguje na Slovensku, aby to bolo naozaj v každej gastroenterologickej ambulancii alebo nemocnici, aby naozaj ten IBD pacient mal prístup k odbornému psychológovi a k tomu ale súvisí ešte aj potreba životosprávy. Ja sa ešte zastavím pri tom psychologovi. Majú o to pacienti záujem? Majú veľmi. My napríklad máme počas našich edukačných aktivít aj prednášky od psychologov na rekondičnom pobyte. Máme psychologické poradenstvo a vtedy ten psycholog je naozaj vyťažený, pretože nie len, že máme takú skupinovú voľnú diskusiu, ale potom ten psycholog naozaj poskytuje individuálne poradenstvo a je naozaj, že vybukovaný to nazvíme. Čiže tá potreba tých psychologov je naozaj potrebná. Já jenom doplním, že v rámci Českého spolku my vlastně doplácíme pacientům a máme psychoterapeutickou skupinu pro pacienty, měli jsme i pro děti, a máme podpornou skupinu sociální pro rodiče nemocných dětí, takže ta potřeba jako obecně s tím pracovat není jenom se samotnými pacienty, ale i s těmi osoby blízkými a pečujícími. A už jenom proto, že teda víme, že ten stres nebo obecně jako špatný mentální stav je jeden ze spouštěčů vůbec, proč se to onemocnění objeví a potom v průběhu léčby to může i výrazně zhoršovat, že většina pacientů je třeba diagnostikována po nějakém velkém stresu nebo velké životní události, která zasáhne do toho jejich života, tak je to něco, s čím by se mělo pracovat celoživotně, protože ta remise, ten klidový stav nepřijde určitě ve chvíli, kdy ten pacient prožívá těžké životní období. Poďme ešte teda na tú nutričnú výživu. No tak pacienti s IBD ochorením samozrejme musia upraviť stravu podľa svojich individuálnych potrieb. Samozrejme aj my sme vydali brožúrku Dieta pri Crohnovej chorobe, dieta pri ulceroznej kolitíde, ale každý pacient si naozaj musí nájsť v tej brožúrke a vyskúšať, čo funguje na jeho telo, na jeho organizmus. Každý sme iný, čiže nemôžeme povedať, že všeobecná nejaká dieta platí pre všetkých IBD pacientov. Čiže tak ako sme povedali, že to je celoživotné ochorenie, tak naozaj dennodenne by ste si mali sledovať, čo jete, ako vaše telo na to reaguje a keď mi to nevyhovuje, no tak samozrejme vylúčim to z jedálnička. Možno sme ešte nespomenuli, že nielen iní pacienti iných ochorení, ale aj teda IBD pacienti majú rôzne intolerancie. Čiže keď sa spojí Crohnová choroba alebo ulcerozná kolitida s intoleranciou laktózy alebo histamínu, tak samozrejme potom tá životospráva a stravovanie musí byť striktné, ale aj s tým sa dá žiť. Čiže trošku si pozerať na to ochorenie aj z pohľadu toho, ako sa stravujem a presne aj ten stres.
či sa snažím počas toho dňa ten stres nejak zredukovať, obmedziť. Každý vieme, že to je ťažké, keď chodíme do práce, do školy, ale možno práve jogové a dýchové cvičenia môžu tomu napomôcť a my to presne aj na rekondičnom pobyte, ako som spomenula, praktizujeme a snažíme sa, aby to aspoň ten týždeň pomohlo tým pacientom. Ja sa vrátim ešte k tej stráve. Hovoríme teda, že IBD je ochorenie predovšetkým teda mladých ľudí. Predsa len sú to väčšinou študenti alebo mladí ľudia, ktorí sa strávujú aj vonku v reštaurácii a tak ďalej. Ako je to vlastne s pacientami? Môžu sa takto stravovať alebo musia mať vlastnú stravu? Alebo ako je to, keď napríklad idete na dovolenku? My máme skúsenosť, že vysoko spracované potraviny môžu zanechať nejakú negatívnu skúsenosť u IBD pacienta a preto by sme si mali viacej venovať sa dietnému stravovaniu a hlavne tepelne spracovanému. Ako som povedala, každý človek aj IBD pacient je individuálny, treba sa na to pozrieť individuálne, ale keď si spomenul napríklad dovolenky, tak aj to sa dá samozrejme naplánovať. Keď mám to ochorenie v aktívnom štádiu, no dobre, tak asi nepôjdem, vymyslím si do toho Egypta, hej, na týždeň, kde je all inclusive a teraz budem jesť všetko, čo vidím, ale musím si na to proste naplánovať a dávať pozor. Ľudská, vieme, že teda vaši pacienti hodne cestujú, máte teda aj takú súťaž pacientskej organizácii, kde zdieľajú už dlhodobo fotografie z cestovania, povzbudzujú sa navzájom. Ako oni riešia tú otázku stravovania? Tak my v prvé řadě chceme těm pacientům ukázat, že ani to jejich onemocnění jim nebrání v tom, aby si plnili své nejen cestovatelské sny. Máme k tomu sérii i videí, jak vůbec cestovat s IBD. Máme i speciální pasy pro IBD, které vypadají opravdu jako malý pas a pacienti si tam píšou právě medikaci, na které jsou. Píšou se tam dietní omezení, píšou si tam prodělané operace. Je to i v angličtině, právě kdyby se jim přihodila nějaká nešťastná příhoda právě někde v zahraničí, tak aby byli schopni těm lékařům vysvětlit, co je trápí a jak je potřeba s nimi dále lékařsky pracovat. No a co se týče těch základních cestovatelských rad pro pacienty, tak úplně plošně platí to, co platí i pro zdravého člověka. Jako vyhýbat se v exotických destinacích kontaminované vodě, jíst takzvané jako safe potraviny, že víme, když je to maso z netopíra, že jo, které není úplně upravené, nebo moje osobní zkušenost jako z Afriky s nepasterizovanými kozínými sýry, taky to úplně není jako ideální. Takže platí fakt jako základní racionální věci a já teda jenom doplním, že já úplně nemám ráda, když pacienti jako cestují do exotiky jako v relapsu. Pokud jako nejste v klidové fázi a už odjíždíte s tím, že vám je blbě, tak se vám jako pravděpodobně někde v zahraničí neuleví. Jo. Takže ti pacienti občas, když už mají něco zaplaceného, tak si řeknou prostě pojedu, i když je mi špatně, radši se jako více jako medikuju, nebo prostě seženu si nějaký léky ještě navíc od lékaře. Já si myslím, že pacient, který je jako v těžkém relapsu, tak by prostě měl zůstat doma, měl by se doléčit a tu dovolenou si dopřát v době, kdy je mu dobře, protože už to, že jede v tom stresu a ví, že mu je špatně, tak to jenom jako tomu stresu ještě více přidává. Možno pre našich divákov vysvetliť relaps, aby rozumeli, o čo sa jedná. Tak relaps je vzplanutí té nemoci, je to aktivní fáze té nemoci, je to právě to, kdy máte i zvýšený počet stolic, je vám špatně, můžete mít horečky, větší únava, může vám být i nevolno a remise je právě to zaléčené. A u každého pacienta se to střídá jinak. Máme pacienty, kteří jsou v celoživotní remisi, kteří jsou v dlouhodobé remisi právě na základě i správně volené léčby. No a pak jsou pacienti, kteří jdou v zásadě z relapsu do relapsu, protože jim nic nefunguje nebo po nějakou dobu jim nic nefunguje. No a co se týče jako té exotiky, tak my právě se snažíme ukazovat i ty příběhy trošku až extrémní, protože máme spoustu pacientů, kteří jsou aktivními sportovci, extrémními sportovci. Máme chlapce s Crohnem, který na kajaku a na kole projel celý svět. Teď zrovna nám běží výzva Volný pád pro IBD, Free Fall for IBD. Student letectví tady v České republice, původně IR, běhá maraton, pak běhá ještě jeden běh v Plzni a skáče s padákem i s Crohnem. Takže jako chceme ukázat těm pacientům, že ta nemoc samozřejmě v určitých fázích je limitující, ale když právě dobře nastavíte ten svůj mentální stav, jste dobře zaléčení, moderně zaléčení a správně se stravujete, poměrně jako dobře, lehce se stravujete, tak ten stav může být tak dobrý, že se můžete věnovat nejenom těm běžným činnostem, ale můžete dělat i jako věci, které jsou i pro běžnou populaci považovány za extrémní.
Takže tá kvalita života naozaj môže byť na úrovni zdravého človeka a dá sa povedať, že pacienti sa môžu venovať aj takým tým možno nie úplne bežným aktivitám aj pre tých ostatných zdravých ľudí. Já někdy říkám, že ta kvalita může být i lepší, protože právě si vážíte toho, že je vám teďka dobře, takže toho chcete stihnout ještě víc a prožíváte to všechno více intenzivně, protože víte, že pak přijde třeba období, které není úplně ideální a budete se muset v něčem limitovat. To si myslím, že aj na Slovensku je, že veľa pacientov alebo našich členov, keď majú obdobie remisie v kľudovom režime sú, respektíve to črevo alebo ten zápal v kľudovom režime, tak presne sú extrémisti a chodia na všetky dovolenky a doprajú si všetky aktivity, ktoré chcú a milujú, lebo vedia, že môže prísť ten relaps, môže to ochorenie opäť vzplanúť a vtedy sa budeme zase venovať viac sebe a teda dbať na tú životosprávu ešte viacej, pretože potrebujeme byť aj my v pokojovom štádiu. Ako je to s liečbou tohto ochorenia? Majú dostatočnú liečbu pacienti na Slovensku, v Čechách? Tak já si myslím, že za těch posledních 20 let se na poli medicíny i tady v České republice toho událo hodně. Já tím, že zastupuju pacienty i v zahraničí, tak si myslím, že můžu docela dobře srovnávat. A řekla bych, že my se tady máme nad poměry evropské, i co se týče jako výběru z léčby, co se týče přístupu k moderní léčbě, i vlastně díky tomu, že drtivá většina těch preparátů je plně hrazená ze zdravotního pojištění. Takže si myslím, že čeští pacienti mají skvělý přístup a jsou velmi dobře zaléčeni. A právě i díky tomu, že je to chronické onemocnění, celoživotní onemocnění, jak si říkala, tak se musí počítat s tím, že ten zdravotní stav se vyvíjí, jednou se zlepšuje, ale potenciálně se spíše více zhoršuje. A právě i to, že na poli medicínském je spousta nových přípravků, tak ti pacienti, kteří třeba selhávají na léčbách předchozích, mají šanci, že jim uspěje třeba ta léčba jako následná. Veronika, ako sú na tom slovenskí pacienti s liečbou? Na Slovensku veľmi podobne ako v Čechách. Tiež sme veľmi vďační, že tá moderná liečba je dostupná a naozaj sa malokedy stane, že by teda liečba nebola schválená alebo preplácená, ako napríklad sa stáva na Slovensku v iných ochoreniach, či už onkologického alebo iného charakteru. A teda presne ako povedala Ľudská, sú obdobia relapsu, čiže kedy je to ochorenie v aktivite, v zápale a vtedy naozaj ten človek je viac obmedzený. Či už musí zostávať doma, alebo teda nemôže možno sa venovať tým aktivitám, na ktoré je zvyknuté, ale opäť príde a vyjde to slnko a potom je zase obdobie remisie, čiže pokojového štádia. A toto je vlastne cieľom aj všetkej liečby a teda predpokladáme pacienta a lekára. Ľudská, aký bol tvoj príbeh z IBD? Tak já jsem vlastně nepoznala skoro nic jiného, protože jsem byla diagnostikovaná, když jsem byla ještě teenager, nebo respektive ty moje problémy začínaly, když mi bylo 12 let, takže já si myslím, že už můžu poměrně dost srovnávat za těch víc než 20 let s nemocí i právě ten vývoj v rámci přístupu k léčbě a k léčbě jako takové. A prošla jsem si takovým tím standardním kolečkem veškeré dostupné léčby a bohužel v té výsledné fázi už jsem taky na všem selhala, takže jsem potom skončila na operačním stole. Veronika, a tvoja cesta k diagnóze, ako si sa naučila žiť so svojím ochorením? Nebola diagnostikovaná najprv ulcerozná kolitida počas vysokej školy a neskôr to bolo rediagnostikované na Crohnovú chorobu kvôli tomu, že ten zápal prešiel z hrubého čreva do tenkého a teda boli tam ďalšie komplikácie. No a tiež mám za sebou viacero dostupnej liečby, zatiaľ teda bez chirurgického zákroku a teda ako sa s tým žije? No, raz je človek hore, raz je dole, ale teda naozaj, že keď si hľadáte dostupné a relevantné zdroje informácií, máte naozaj otvorený vzťah s lekárom a rozprávate mu aj všetky veci, ktoré sa týkajú toho ochorenia alebo nejakých komplikácií, tak dá sa s tým žiť plnohodnotne. Obe ste začínali ako pacientky. Čo bol ten impuls, že ste vstúpili do pacientskej organizácie a dostali ste sa až na čelo tých vašich pacientských organizácií? Tak u mě to určitě byla ta touha po informací, protože já když jsem vlastně byla diagnostikovaná, tak veškeré ty problémy za mě řešila rodina, maminka a potom později, když jsem s tou nemocí dospívala, tak samozřejmě už jsem se snažila hledat informace. Když jsem se přestěhovala do Prahy, tak už jsem věděla, že v Praze je sídlo pacientské organizace a já si pamatuju, že jsem šla vlastně na konferenci a hledali tam zrovna dobrovolníky
takže jsme se přihlásili ještě s kolegou a takhle ta cesta začala. No. Ale ten prvotní impuls byl určitě jako touha právě po těch relevantních informací a možná i po nějaké komunitě. Protože to je jako nemoc, kterou se lidi úplně běžně nechlubí. Není to nemoc natolik rozšířená nebo nemluví se o ní tolik třeba i v médiích jako o jiných nemocech. Takže to byla taková jako referenční skupina, která se určitě hodí. Takže tá blízkosť ľudí, ktorí prechádzali podobnou cestou ako ty, ti pomohla na začiatku toho ochorenia? Určitě, protože já si myslím, že je velmi rozdílné, když je ten člověk diagnostikován jako mladý člověk, nebo ještě jako dítě, nebo jako teenager, nebo když už jste jako diagnostikováni v plném dospělém věku. Protože v každém tom věku máte trošku jiné potřeby, trošku jinak mentálně na tom jste, máte jiné priority a jako dítě nebo jako teenager chcete řešit úplně jiné věci, než to, že je vám špatně. Veronika, a tvoja cesta k pacientskej organizácii? Tiež to bolo veľmi podobné. Ja som sa prihlásila do Slova Crohn klubu tak, že som bola teda v ambulancii alebo v čakárni, čítala som si nejaké brožúrky o Crohn klube a tiež som sa prihlásila na rekondičný pobyt v Tatrách. No a zhodou okolností som bola na izbe s budúcou, v tom čase predsedničkou, bola veľmi podobného veku ako ja, my sme si strašne sadli ako osoby a teda zhodou okolností sme potom aj spolu začali bývať akože v podnajme ako kamošky. No a vtedy vlastne potrebovali práve niekoho, kto hovorí anglicky, aby zastupoval našu organizáciu aj v Európskej federácii týchto organizácií. No a tak som začala. No ale teda neskôr tým, že sme spolu bývali, tak som s veľa vecami pomáhala. Mne to strašne začalo baviť. Ona po roku zo zdravotných dôvodov odstúpila, vymenovala ma, aby som teda ju ten rok nejako zastupovala a potom ma zvolili a teda volia ma zatiaľ doteraz. A presne tak, ako povedala Ľudská, že vy v istom veku potrebujete niečo iné a ja som počas tej vysokej školy potrebovala presne sa aj zdôveriť s tým ochorením intimného charakteru niekomu, kto s tým má skúsenosť osobnú, lebo asi to nebudem hovoriť kamarátke, že mám také obmedzenie, alebo som 20 krát na vecku. Takže mne to vtedy, normálne keď som tam prišla, mne padol kameň zo srdca, že otvorene sa môžem porozprávať s komunitou ľudí, aj keď boli pre mňa na začiatok cudzí, ale my sme sa naozaj rýchlo skamarátili a proste pre mňa to bolo naozaj také oslobodenie od toho strachu. Ja sa ešte vrátim k Ľudské. Veronika nám veľmi rýchlo popísala, ak sa dostala do vedenia organizácie. Ľudská, u teba tu bola troška taká dlhšia cesta. Ty si viac menej v organizácii prechádzala ako keby takými viacerými zodpovednostiami, funkciami. Ako si sa teda dostala až na čelo tej organizácie? Ako sa cítiš v tejto pozícii? To já pořád nevím, jak jsem se tam dostala, protože jsem potom nikdy netoužila, ale vlastně já jsem vstupovala s tím dobrovolničením do toho s tím, že můžu nabídnout to, co děláme v civilním životě, takže jsem vlastně pomáhala s marketingem, se sociálními sítěmi a tím, jak zmínila Veronika, tím, že já mluvím několika světovými jazyky, přesně úplně stejný příběh, potřebovali někoho, kdo se domluví v zahraničí, takže jsem vycestovala taky na první FK Youth Group a začala jsem pomáhat s fundraisingem, tím, jak jsem rostla i kariérně ve svém civilním povolání, tak se to posouvalo nahoru a naše současná místopředsedkyně, dlouhodobá předsedkyně už mi několik let vyhrožovala, že by to ráda předala. Já jsem úspěšně se tomu bránila, až už jako řekla, že to opravdu udělá, tak v té chvíli jsem prostě nastoupila s tím, ale za nás je to takový jako víceméně formální, protože my jsme sdružení dobrovolníků, děláme opravdu hodně aktivit, ale tím, že jsme jako profesionálové všichni v tom civilním životě, tak vlastně to, co děláme civilně, pak přinášíme i do té pacientské organizace, což nám pomáhá i k lepším výsledkům, protože jsme vlastně profesionálové v tom, co děláme. No a pro mě jako není žádná změna. Já vedu lidi, přináším finance a dělám zahraniční reprezentaci. Dámy, prečo je z vášho pohľadu dôležité, aby teda pacienti mali pacientskú organizáciu? Nehovoríme len o pacientoch IBD, ale aj iní pacienti. Čo teda tie pacientské organizácie prinášajú tým pacientom? A potom možno budeme radi, ak troška nám priblížite vaše pacientské združenia. Čo robíte pre pacientov? Aké aktivity najbližšie pre nich chystáte? Hlavnou aktivitou je teda priniesť edukáciu, vzdelávanie s relevantnými zdrojmi. Keď máte diagnostikované toto ochorenie, tak začnite si na internete vyhľadávať rôzne informácie, ktoré nemusia byť overené, nemusia byť pravdivé, ale my práve prinášame tú relevantnosť priamo s odborníkmi, pretože všetky aktivity alebo brožúrky, letáky, všetko robíme naozaj v spolupráci s nimi, čiže ten pacient sa môže spoľahnúť.
Taktiež sa snažíme vytvoriť silnú komunitu, aby sa ten pacient necítil sám. Lebo keď nemá vo svojom okolí, v priamom, či už v rodine alebo v blízkych priateľoch, tú oporu, pochopenie, tak samozrejme hľadajú niekde inde. A môžu nás práve v pacientskej organizácii, pretože za tie roky Slovak Chronoklub už pôsobí 32 rokov na trhu, to nazvime. A za tie roky naozaj my sme sa stali, že blízkymi priateľmi až rodinou. A každý rok sa stretávame niekoľkokrát a je to naozaj, že jedno z tých najväčších plusov, ktoré môže pacientská organizácia priniesť pre toho konkrétneho pacienta. Poďme sa pozrieť na nejaké také konkrétnejšie teda aktivity, ktoré robíte pre vašich pacientov. Jo, já jenom ať to dokončíme, tak bych doplnila ještě třetí prvek a to je posílení těch pacientů jako takových, protože doba se nám trošku proměňuje a já vždycky říkám, že ti pacienti v prvé řadě by měli být manažeři svý vlastní nemoci. Takže aby se nebáli, aby třeba přicházeli i z nápady, aby v případě, že jim něco třeba nevyhovuje, to tomu lékaři byli schopni říct, protože nám ještě tady dojíždí generace lidí a pacientů, kteří berou lékaře jako za boha a to, co řekne ten lékař, tak to platí, ale ten lékař mnohdy neví, jak ten pacient žije a ti pacienti před nima spoustu věcí tají. Takže je potřeba, aby se prostě nestyděli, protože pak třeba schovávají příznaky, které jim přijdou trapné, ale jsou důležité, aby ten lékař o tom věděl. Takže právě k té komunitě a k tomu správnému informování já ještě dodávám to posílení, ten empowerment. A co se týče těch aktivit, tak to si myslím, že máme velmi podobné, protože i náš spolek Pacienti IBD byl vlastně založen proto, že lékaři cítili tu potřebu, aby tady něco takového bylo, sdružení lidí, který prostě pomůže a zároveň i ta pracovní skupina při České lékařské komoře za námi stojí a všechny ty materiály, které dáváme ven, tak právě píšou ti lékaři nebo i další odborníci, specialisté a to nejenom v tom v té zdravotnické problematice. No a ty naše hlavní aktivity, tak samozřejmě jsou to různé workshopy, semináře, jsou to konference, jsou to regionální konference, je to zejména publikační činnost, protože máme možná 14 plus oficiálních brožur, což jsou fakt jako knihy poměrně rozsáhlého charakteru, kde se věnujeme různým tématům zdravotním i třeba sociálním, právním a dalším. Je to i neformální setkávání, jsou to právě různé výlety, osvětové kampaně. Je to celá škála, ale já bych jenom chtěla říct, že my se ani jedno sdružení se pouze jako nesoustředíme na ty pacienty, protože jsou tady i další skupiny, které my musíme informovat a to jsou zejména osoby teda blízké, pečující, ale pak jsou to všichni lidi, kteří s těmi pacienty přijdou do styku. Je to jako legislativní složka. Jsou to třeba i učitelé ve školách, který musí porozumět tomu onemocnění a musí být více benevolentnější k těm pacientům. Jsou to budoucí zdravotníci. My se třeba snažíme jako edukovat a spolupracovat se středními zdravotními školami, aby vůbec věděli, že tady to onemocnění je, praktičtí lékaři, sestry. Jo, vlastne ako celá spoločnosť. Vidíme, že robíte naozaj akože veľký kus práce, dá sa povedať, ako na všetkých okolo vás. Ako to je na Slovensku? Tak opäť veľmi podobne, čiže od tých webinárov, čiže v online podobe, seminárov, konferenciu máme vždy takú najhlavnejšiu v máji, keďže v 19. mája je Svetový deň IBD ochorení. A u nás je asi jeden z najobľúbenejších práve spomínaný rekondičný pobyt, ktorý je naozaj vždy týždeň v Tatrách. A každý rok sa prihlasuje viac a viac ľudí, pretože sa tam môžu prihlásiť nielen samotní pacienti, ale aj rodinný príslušník, manžel, manželka, dieťa, rodič. No a presne ten týždeň sa venujeme nielen edukácii, ale posilneniu fyzickej a psychickej stránky. A to teda vysvetlím tak, že máme skupinu pacientov, ktorí sú naozaj aktívni a vášniví turisti a teda robia každý deň nejakú krásnu turistiku do vysokých hôr. Potom je skupina pacientov, ktorí možno fyzicky to nezvládnu, ale práve potrebujú mať prechádzku aktívnu, alebo každé ráno začíname s jogou, s pilatesom, potom je tam cvičenie qigong, no a samozrejme je tam nejaký wellness, kde si trošičku môžeme oddychnúť a čo je najdôležitejšie, že sme tam vlastne týždeň stále spolu. Čiže my sa môžeme týždeň stále rozprávať, podporovať a vlastne vytvárať si tú komunitu a silné priateľstvá. Čiže je to naozaj asi jedno z najobľúbenejších, by som si trúfla povedať. No a tiež sa snažíme mať rôzne osvetové kampane a šíriť povedomie o IBD možno aj v širokej verejnosti. A my sa vlastne aj, či už ja, alebo ďalší naši
kolegovia, nazvime ich z predsedníctva, aktívne aj zapájame do konferencií, kde či už lekárskych alebo pre sestry a tiež ich vlastne oboznamujeme, čomu sa venuje Kronklub, čo máme nové, rozdávame im brožúrky, aby oni boli tým mediátorom, nazvime to, ktorý povie tomu pacientovi v ambulancii v čakárni, že tu je brožúrka, tu je slova Kronklub. Ak máte nejaké ďalšie otázky, ktoré sme nestihli zodpovedať, alebo nie ste si istí vo svojom ochorení, pretože máte veľa nezodpovedaných otázok, obráte sa na slova Kronklub. Čiže ja presne tak, ako povedala Ľudská, že stále tam je taká synergia, že lekár, pacient, pacientská organizácia. Hej, že ponúkame alebo poskytujeme tie informácie od tých lekárov k pacientovi v takej priateľskej, propacientskej komunikácii. Tých aktivít je skutočne veľmi veľa, tak ako v Čechách, tak aj na Slovensku, ale vieme, že vy teda ako organizácie veľmi úzko spolupracujete. Čo vám taká tá československá spolupráca dáva a v čom vidíte takú tú silu tej spolupráce? Tak začneš ty? Tak já myslím, že ten historický vývoj všichni známe, takže jako stejný jazyk, myslím si, že obě naše země mají dost podobné podnebí, smýšlíme stejně, takže bych řekla, že to je jako jedna velká rodina a pro nás jednak je to prakticky, protože můžeme zasáhnout více těch pacientů, můžeme si vzájemně vyměňovat materiály, nemusíme všechno dělat dvakrát, udělá se to jednou, pak se to třeba přeloží a zároveň si myslím, že i z hlediska jako praktického třeba i co se týče jako dostupnosti léčiv, tak když ty krajiny jsou jako spolu, tak jsou silnější, protože nejsme zas tak velké země na to, aby jsme byli jako zajímavé třeba pro zahraniční trh, ale ve chvíli, kdy my spolupracujeme, tak i pro potenciální partnery jsme prostě zajímavější. A taky ta komunita, že Slováků tady v Praze nebo obecně jako v celé České republice je velmi silná, je to nejsilnější minorita vlastně i na pracovním trhu a my jako i v českém klubu našem pacienti IBD máme poměrně silné procento jako lidí ze Slovenska. Čiže si tiež myslím, že nás viac spája ako rozdeľuje a my sa navzájom od seba aj učíme. Pacienti IBD nás pozývajú na ich konferenciu na Svatováclavsku v septembri, kde veľmi radi prídeme a tiež oboznámime či už Čechov alebo aj Slovákov, ako povedala Ľudská, o tom, čo robíme v Kronklube, čo robíme na Slovensku, ale zase my tiež ich radi pozývame na našu majovú konferenciu aj na rekondičný pobyt, aby sme tiež zistili a navzájom sa od seba učili, pretože presne tak, ako povedala Ľudská, že spoločne, tým, že ten jazyk tam nie je bariérou, tak spoločne dokážeme viacej aj čo sa týka edukácie, ale aj také posilnenia tej IBD komunity. Vieme, že ste spoločne vyvinuli aplikáciu pre IBD pacientov. Povedzte nám teda, ako sa volá, ako pomáha pacientom v Čechách aj na Slovensku. Tak aplikace se jmenuje IBD pod kontrolou. Ten název jsme právě vybrali, protože v Česku i na Slovensku zní stejně, nebo je tam rozdíl jedné hlásky. Aplikace jako taková je pro pacienty výhodná, protože je tam spousta funkcí, kterou můžou využít i v běžném životě. Je tam třeba pacientský diář, kdy si ti pacienti můžou značit pomocí smajlíků úplně jednoduše svůj aktuální stav. Na to jsme přišli tak, že vlastně pacienti vůbec jako si nepamatují, když přijdou k lékaři, jak se měli posledních 14 dní a takhle si to můžou krásně prohlídnout, nebo si to můžou i vyexportovat a nechat si to zaslat prostě na e-mail nebo tomu lékaři. Můžou si nastavovat různé notifikace, protože víme, že ten život dneska je tak divoký, že vzpomínat si na to, kolikrát denně brát jaké prášky, kdy máme jaké kontroly, tak je poměrně komplikované. Je tam edukační zóna z naší strany, takže tam najdou pacienti veškeré informace, ty, co by našli i na webu, různé brožury právě a zajímavé články. Presne tak aj takisto to funguje na Slovensku a vlastne tá aplikácia má slúžiť na lepší manažment svojho ochorenia, čiže má slúžiť skôr ako pomoc, presne tak ako povedala Ľudská, že keď si nepamätáme trebárs, kedy máme brať lieky alebo kedy je kde aká edukácia, aký seminár, tak všetko si viete pozrieť akoby na jednom mieste, takže veríme, že táto aplikácia už viacer rokov prináša osoch. A jenom ta potřeba té aplikace jako takové je zejména pro tu skupinu, kterou my teďka chceme nejvíce atakovat, a to jsou ti mladší pacienti, protože my jsme na začátku nezmínili, že to onemocnění se uvádělo, že bylo více onemocnění lidí v perspektivním věku, jako zhruba po 20. roku života nám ty skupiny pacientů stále klesají níže. Máme poměrně silnou i komunitu jako dětských pacientů, právě proto i hodně variujeme ty materiály na různé skupiny, na které cílíme. Máme
speciální materiály právě pro děti a pro jejich rodiče, máme speciální materiály pro adolescenty, pro teenagery, pak máme samozřejmě pro tu komunitu pacientů, kteří chtějí být edukovaní a právě chodit na ty odborné konference a číst ty odborné články a odborné publikace, ale naším cílem je jako fakt obsáhnout každého a mít pro každého připravenou tu speciální publikaci nebo ten speciální materiál. A tady ta aplikace právě slouží více těm mladým. My jsme i jako ambasadorku tady v Česku měli českou miss Báru Aglerovou, která taky byla diagnostikovaná ve velmi mladém věku. Takže tohle je přesně ten typ těch aktivit, kterým my chceme podpořit i ty mladší pacienty. S tím, že nezapomínáme na ty starší, pro které samozřejmě zase máme papírové věci. Presne tak, ako si povedala, že jedna vec je byť online, ale neustále musíme myslieť aj na možno starších pacientov alebo tých, ktorí jednoducho nepreferujú online podobu a teda vytlačené printové edukačné materiály sú stále alfa a omega pacientskej organizácii. U nás, keď si spomenul, u nás bol ambasádor, reper, spevák Myself, ktorý tiež bojuje s koronovou chorobou už viacero rokov. No a ja som ešte si spomenula, že v rámci aktivít som nepovedala, že máme tiež vlastnú reláciu. Je to na televízii Doktor. Relácia sa volá tiež IBD pod kontrolou a tam sa práve venujeme viacerým aspektom IBD ochorenie, čiže pozývame si nielen odborníkov a presne aj detskú gastroenterologičku, ale teda aj z ďalších oblastí, práve z tých mimočrevných prejavov, čiže reumatológia, dermatovenológia, psychológia, sociálne poradenstvo, ale práve tam naozaj sa snažíme priniesť aj toho pacienta, ako napríklad bol Myself a povedal nám, že ako on funguje vo svojom showbiznisovom svete s IBD ochorením, alebo tam bol kuchár, ktorý je aj pacient s IBD ochorením a zároveň musí pripravovať nejaké, alebo teda začal a chcel pripravovať stravu, ktorá je vhodná pre IBD pacientov. Čiže je to také variabilné a hlavne je to teda aj online, to znamená, že si to spätne každý vie pozrieť. Blíži sa Svetový deň. Za chvíľočku tu máme 19. mája. Čo chystáte k tomuto dňu? Čo tento deň znamená pre komunitu pacientov? Tak znamená to tu celosvětovou soudržnost, protože ten Světový den, jak už název napovídá, se slaví po celém světě. Funguje to tak, že jsou nasvěcováni na fialovou barvu střevního nemocnění památky po celém světě. A u nás tady konkrétně v Česku my kromě těch základních aktivit připravujeme edukační stezku pro veřejnost. Bude zhruba ve 4 až 6 městech. Je to vlastně taková procházka. Tady v Praze bude ve ústřední vojenské nemocnici přímo v areálu. Tam sa môžu teda aj ľudia, ktorí nie sú pacienti, zapojiť? Všichni to právě pro veřejnost, protože ten Světový den slouží hlavně k té osvětové kampani. Je to vůbec k tomu, aby lidé věděli, že tady to onemocnění je a aby třeba i lidé, kteří mají dlouhodobě potíže, které neléčí, považují je za běžné, že třeba něco špatného snědli a že jim nějakou dobu jako špatně, tak aby se jako zastavili a řekli si, jestli už náhodou to opravdu není nějaký příznak, který by bylo dobrý konzultovat s odborníkem. Takže tady tato kampaň necílí vyloženě na pacienty, ale cílí opravdu jako na širokou veřejnost. A má ta široká veřejnost o to záujem? Tak já bych řekla, že jo. Největší zájem samozřejmě máme, když v rámci toho Světového dne jsme v běžných mainstreamových médiích, máme tam nějaké poradné zástupce jako lékaře, takže to vždycky je velká odezva, protože v těch příznacích se najde spousta lidí, takže věřím tomu, že jakákoliv osvětová kampaň k onemocnění, která se týká širšího pléna pacientů, má určitě smysl. Veronika, čo na Slovensku chystáte? My na Slovensku chystáme každý rok v máji konferenciu, máme tam prednášky, a tento rok bude aj valné zhromaždenie a snažíme sa priniesť naozaj najnovšie informácie o IBD ochoreniach. A presne tak, ako som povedal, nielen pacientom, ale aj rodinným príslušníkom. Čiže to je takou prvou aktivitou. Druhou aktivitou, ktorú prinášame pacientom, je v spolupráci so Slovenskou gastroenterologickou spoločnosťou tlačová konferencia, kde chceme cez médiá priblížiť práve Svetový deň IBD ochorení. A dôležitou súčasťou bude nasvietenie dominant nielen mesta Bratislavy, ale aj ďalších miest na Slovensku. Nasvietime ich na fialovo, pretože tak sa to deje aj v niektorých iných krajinách po celom svete a takto sa vlastne prezdielame aj na sociálnych sieťach tieto
fotografie, aby sme proste rozšírili túto osvetu pre čo najväčšiu verejnosť. Čiže takisto je to osveta, ktorá je určená pre širokú verejnosť. Áno, takže nielen pre pacientov, ale pre širokú verejnosť. Mm-hmm. Teraz veľmi dôležitá otázka. Ak nás teraz počúva nejaký pacient z IBD a chcel by sa pridať k vašim pacientským organizáciám, ako to má urobiť? Ako je to možné? Je možné sa k vám pridať? Tak v České republice jednak pacienti nebo i rodiče pacientů nebo příbuzní se můžou podívat na naše webové stránky na kron.cz a tam je vlastně sekce členství, můžou se přidat i jako dobrovolník, můžou si stáhnout veškeré naše materiály, protože my všechno to, co distribuujeme fyzicky, tak máme i vlastně v sekci publikace, aby to bylo dostupné. Je tam vlastně i spousta informací pro lékaře, pro sestřičky, pro budoucí zdravotníky. A u toho Světového dne jsme ještě zapomněli, že vlastně nás v tom podporují i lékaři, že i lékaři, sestřičky a další zdravotnický personál se vlastně obléká do fialové nebo nosí naši fialovou stužku, aby taky upozornili na to, že probíhá ten den Světový den IBD a že tyto onemocnění jsou tady mezi námi a nejsou úplně na první dobrou vidět. Ľudská, ale v podstate, keď pacient pôjde na tú vašu webovú stránku, že ja to robím na vašu webovú stránku, ako sa tam teda prihlási? Je tam nejaká prihláška, alebo keď by sa chcel k vám pridať? Máme vyloženě formulář na to jako přidání se jako člen do našeho spolku. Čiže nájde ho na tej webovej stránke, vypíše formulár, ten odošle a viac menej vy mu potvrdíte teda členstvo, zahrníte ho do nejakého informačného e-mailu. Newsletter, dostane WC kartu a má vlastně volný přístup na naše akce a volný přístup k našim materiálům. Ale my vlastně nepodmiňujeme to členství přístupem k těm informacím. Že i vlastně pacienti, kteří nemají vůbec chuť se jako sdružovat, protože takových pacientů je také spousta, že nestojí o tu komunitu, nechtějí si ty problémy jako připomínat do takové míry a být vlastně obklopení zase dalšími pacienty, tak si prostě stáhnou knížku nebo si k nám do kanceláře přijdou vyzvednout brožuru a přijdou na seminář, pustí si ze záznamu z YouTube třeba naši nějakou nahranou konferenci a jsou takto spokojení. Jo, to my určitě nenutíme, protože to komunitno to taky není pro všechny. Já taky vždycky říkám, že bych nechtěla být 24/7 pořád mezi pacientama, protože ti pacienti, jako když ty problémy nemají aktivní, tak chtějí žít úplně běžný život a nechtějí celou dobu jako řešit ty problémy. Veronika, ako je možné stať sa členom Slova Kron Clubu? Veľmi podobne ako v Čechách. Ten, kto sa chce stať členom, pôjde na stránku www.kronklub.sk a v sekcii O nás je záložka členstvo. Presne sa nám vyroluje formulár, ktorý vyplní, či už IBD pacient alebo rodinný príslušník toho pacienta. No a potom vlastne ten formulár sa odošle nám na predsedníctvo a vlastne keď chcete byť členom, tak máme členský ročný poplatok vo výške 15 €. No a presne tak sa vlastne ten pacient stane už potom aj nielen členom tak, že dostane taký balíček uvítací s brožúrkami, s letákmi o IBD ochorení, o mimočrevných prejavoch, ale zároveň sa dostane aj do nášho listu, kde vlastne posielame viackrát za mesiac alebo jedenkrát za mesiac informácie o novinkách, informácie o plánovaných aktivitách, ale, tak ako spomenula Ľudská, my máme všetko tiež online na webe. Začali sme už aj s brožúrkami v PDF forme, ale všetky presne cez TV Doktor relácie alebo na YouTube máme rôzne iné nahraté, či už konferenciu 30. výročia alebo iné konferencie. Takže to je presne aj pre tých, čo nie sú členmi. Ale to členstvo obnáša to, že presne získate tú komunitu ľudí, tú podporu a ten prístup k informáciám možno taký užší, pretože keď na tej konferencii ste, tak vy sa naozaj viete priamo toho prednášajúceho opýtať, či už v diskusii alebo potom po prednáške priamo na nejakú vec, ktorá vás trápi alebo ktorú si chcete odkonzultovať. No a samozrejme, ako povedala tiež Ľudská, že na tých napríklad sociálnych sieťach my máme niekoľko tisíc sledovateľov a nie všetci sú členmi Kron klubu. Čiže človek má naozaj možnosť si zvoliť, či v tomto momente, v akom je, či má chuť vstúpiť do Kron klubu a stretnúť sa fyzicky s tými ľuďmi, alebo zatiaľ bude pozorovať z diaľky. Ale počúvame, že teda si tam vedia ľudia nájsť aj priateľov a dá sa povedať, že aj celoživotných priateľov. Prepáč, ja preruším, pretože minimálne 2-3 sa tak stretli, že vlastne sa snažili vytvoriť si tie priateľstva a máme asi 2 alebo 3 páry, ktoré sa aj zobrali, čiže sú takí, že kroňáci, manželia, pretože proste ochorenie aj spája.
Takže aj vy pacienti, ak sa chcete zoznámiť, určite sa prihláste k pacientským organizáciám, aj to je cesta. Ja mám ešte jednu otázku, takú asi dosť dôležitú. Keď by ste mali dať jednu radu človeku, ktorý teraz sa dozvedel, že má IBD ochorenie, alebo potom niekomu, kto už dlhodobo žije s týmto ochorením, čo by to bolo? Nechodit do facebookových skupin zaměřený na toto onemocnění. Dobrá rada. Ne, protože já se často setkávám s tím, že ty lidi, kteří jsou čerstvě diagnostikováni, že lékař jim řekne, máte toto, sestra jim při nejlepším řekne, je tady pacientská organizace, vyhledejte si více informací. A přesně jak říkala Veronika na začátku, ty lidi první sednou do Google, zadají si tam tu diagnózu a teď vidí všechny ty hrozný věci, které se tam na ně valí. Přihlásí se do nějaký facebookové skupiny, že jo, střevní záněty Československo, další problémy, který se tam na ně valí. A já vždycky říkám, to je strašně špatná referenční skupina, protože ty lidi, kteří ty problémy jako nemají, tak u toho webu jako nesedí, nevypisují tam ty problémy, že jo, logicky na Facebook. Takže na tom Facebooku nebo i na jiných sociálních sítích máte jenom ty lidi, kteří na tom nejsou dobře a řeší ty problémy, což nejsou všichni ti pacienti, a pak máte pocit, že to všechno potká i vás. Takže ty lidi jsou zbytečně jako vyděšení, daleko hůř se s tím zžívají, vidí na sobě všechno to, o čem čtou, že jo, klasicky se jako sugerují i některé ty příznaky. Takže já bych jako opravdu tohle jako nedělat. Jo? Dělat to až ve chvíli, kdy hledáte konkrétní odpověď na nějaký konkrétní problém. Ale určitě se nezahlcovat těmi informacemi na začátku a ne pro každého je také cesta se hned jako přihlásit do pacientského sdružení, protože někdo opravdu potřebuje ty informace dávkovat postupně. Veľmi podobne, ja si myslím, že každý IBD pacient, ktorý je novodiagnostikovaný, by si mal dopriať čas na to, aby spracoval túto informáciu, čas na to, aby si našiel relevantné zdroje informácií, či už cez pacientskú organizáciu, alebo iné zdroje, ale priamo hlavne od lekárov, pretože kto iný ako lekár, prípadne sestra vám poradí v tejto novej diagnoze, ktorú máte. A možno sa aj trošku zmieriť s tým, že to ochorenie nás bude pravdepodobne sprevádzať celý život, ale naozaj, že dopriať si často nejako sprocesovať a potom, už keď je človek tak trošku uzrozumený s tým, tak naozaj hľadať tých ľudí, ktorí majú toto ochorenie tiež, pretože vás naozaj vedia najlepšie pochopiť. Veľakrát tu odznelo, že je veľmi dôležité, aby teda sa o tomto ochorení hovorilo aj medzi tou širokou verejnosťou. Ako vám my ostatní ľudia vieme byť nápomocní? Prečo sa má o tom hovoriť? Ako vieme byť vašou podporou? Já myslím, že to je hodně individuální, protože my to vidíme u těch pacientů dnes a denně, že jsou pacienti, kteří fakt jako chtějí bavit se do detailu o všech problémech, o všech příznacích. Jsou pacienti, kteří to úspěšně jako skrývají desetiletí a tváří se, že ta nemoc není do té doby, než je opravdu nějaký vážný problém. Takže tam je potřeba jako přistupovat velmi individuálně. Já myslím, že důležitý je hlavně ten nejužší sociální kruh, aby jako na to byli adaptováni partneři, rodinní příslušníci, sourozenci, nejbližší kamarádi, protože ten člověk má jistá omezení a jisté rituály, které dodržuje. Takže spíše jako mít otevřenou mysl a jako být inkluzivní asi. A hlavně jako nechovat se k tomu člověku, kdyby byl jako divný nebo v něčem jako speciální. Myslím, že každý ten pacient je schopen potom jako říct tu míru interakce, kterou jako očekává, když chce pomoct, tak si taky řekne. Ale já bych jako fakt nevyčleňovala pacienty, protože těch diagnóz, obecně i tady ten podcast je vlastně zaměřený na několikero diagnóz a já když se podívám kolem sebe, tak mám pocit, že kompletně zdravé jedince kolem sebe už ani nemám, takže každý máme nějaká specifika, každý máme nějaké diagnózy a je to jenom o tom, jak se naučíme spolu kooperovat. Veronika? Ja by som povedala, že byť otvorený nielen voči blízkemu, či už priateľovi, partnerovi, rodine, ale byť otvorený aj v škole a v práci, pretože ak to nebude vedieť možno najbližší spolužiak, keď sa necítim na to, že to idem hovoriť celé triede, tak OK, ale samozrejme učiteľ. Lebo vy potrebujete mať tú podporu a pochopenie v tom, že keď som na tej hodine a 3-krát odbehnem, lebo mám aktívne štádium, tak to nerobím preto, lebo sa chcem uliať, ale naozaj. Čiže trošku edukovať aj tých učiteľov a spolužiakov. A to isté v práci. Ja si pamätám, keď som robila v hotelierstve na obchodnom oddelení a mala som aktívne štádium a naozaj to bolo ťažké, pretože v tom aktívnom štádiu musela som chodiť do práce, hej, aj napriek tomu, ale mala som naozaj
odbiehanie na to vecko niekoľkokrát. A keby nemám takú chápavú šéfku, ktoré som to povedala na rovinu, o čo sa deje, tak možno v inom zamestnaní by to netolerovali, alebo keď som ráno zavolala, že naozaj nemôžem stať z tej postele, lebo nemám proste silu a som viac na vecku ako v posteli, tak bolo to pochopiteľné. Nebrali to, že sa človek ide uliať, alebo že nechce ísť do tej práce, alebo ja neviem prečo. Čiže podľa mňa povedať tej verejnosti, že sme tu medzi vami. Áno, sú tu aj iné ochorenia, ale akože ja by som chcela aj tak povedať, že byť na to hrdý, lebo žiť s IBD ochorením nie je vždy ľahké, ale na druhej strane dá sa plnohodnotne žiť, ak si človek naozaj nájde tú komunitu ľudí, ktorým môže veriť a o ktorých sa môže oprieť. Ste pacientom z IBD? Ak áno, prípadne máte v okolí takéhoto človeka, ktorý s týmto ochorením bojuje, pozná pacientské organizácie? Ak nie, je na čase sa obrátiť na pacientské organizácie. V Čechách sú to pacienti IBD, na Slovensku je to Slovak Crohn Club, ktorý vám vedia byť nápomocný. Veľa tu odznelo, čo sa robí v Čechách, čo sa robí na Slovensku. Kde sa inšpirujete? Tak my se inspirujeme po celém světě, protože s Veronikou zasedáme v několika pacientských koncilech, jsme členy několika zahraničních organizací a pro nás je důležité sledovat jenom nejen to, co se děje u nás v Česku a na Slovensku, ale i to, jak se vyvíjí obecně oblast IBD po celém světě a také se aktivně jako podílet na té proměně, protože pro nás je důležité, aby ty novinky a ty přístupy se dostávaly k českým pacientům i z celosvětové, i z evropské úrovně, takže třeba i jako pacientští advokáti přisedáme při tvorbě pacientských guidelinů, které jsou psány ve spolupráci s lékaři z celého světa a potom jsou implementovány do těch našich krajin. A zároveň pro nás je to unikátní v tom, že se můžeme setkávat s lidmi, kteří jsou jako my a jsou třeba v Asii nebo v Austrálii, mají taky pacientské organizace a inspirovat se tím, co funguje tam a potom to přinášet do těch našich zemí a vlastně pomáhat těm pacientům díky tomu, že máme tu zkušenost i od někud odinut. Veronika, ty máš skúsenosť? Ja si veľmi vážim spoluprácu v zahraničí s viacerými krajinami, presne nielen z Európy, ale aj z celého sveta, pretože sa navzájom od seba učíme. A keď vidíme, že niečo funguje v istej krajine a možno IBD pacienti sa majú, lepšie alebo majú lepšiu dostupnosť liečby, tak prečo by to nemohlo fungovať aj na Slovensku a v Čechách? Takže nám to veľmi veľa pomáha, je to taký dobrý background, od ktorého sa vieme odraziť. No a samozrejme komunikujeme a spolupracujeme aj tak, ja sa teraz spomínam, keď bolo obdobie covidu, tak ja som si taký vymyslela taký mini projekt, že aby sme boli aj tak v kontakte, tak som mala takú sériu online webinárov s jednotlivými pacientskými organizáciami, respektíve s predsedami a prezidentami týchto organizácií a rozprávali sme sa o tom, ako IBD pacienti vnímajú to COVID ochorenie, aké majú možno obmedzenia, aké sú reštrikcie v tej konkrétnej krajine a či je to podobné, či sú tie obavy a strachy podobné, či majú aj napriek tomu dostupnú liečbu, lebo pamätáme si, že obdobie covidu bolo veľmi, by som povedala, citlivé aj nielen pre IBD pacientov, ale pre všetkých pacientov, keď chýbali niektoré veci. Takže toto som si vymyslela, ale to len vďaka tomu, že som poznala týchto pacientských advokátov a prezidentov pacientských organizácií z celého sveta. Takže ono je to všetko také popredkávané a navzájom sa od seba učíme. Takže ste sa navzájom teda v tom období aj podržali a povzbudili a áno, takže tá spolupráca je naprieč tými krajinami a v podstate aj tá svetová téma je IBD bez hraníc. Ľudská Veronika, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste dneska medzi nás prišli a úprimne zdieľali vaše skúsenosti, vaše pohľady a váš život z IBD a hlavne vám ďakujem za to, čo všetko robíte pre IBD pacientov. Nie len teda v Čechách, na Slovensku, ale to, čo sme tu počuli, naozaj tie aktivity sú naprieč krajinami, čiže je to bez hraníc aj v tomto prípade. Som nesmierne rada, že práve vy ste boli súčasťou prvého dielu nášho nového podcastu O zdraví bez obav, ktorý teda bude pokračovať aj na budúce a budeme sa opäť venovať téme IBD, teraz trošku konkrétnejšie. A nezabudnite sledovať aj pacientské organizácie na ich webových stránkach. V Čechách sú to pacienti IBD a na Slovensku je to Slovak Crohn Club. Ďakujeme vám za počúvanie, majte sa krásne a hlavne o zdraví bez obav.